Hello subscribers tüsho viewers bo, khihni nimung mahne May khinu, 2022, khide yapsushe lomisheak tümü müthade, nüsa alala kilim yapsu atsü thakhiungchoh, tüsho viewers bo kilim haruk khülang mükheahshihchoh. Rhimo khürü atsüdak akhiukdo jumonü nimung thuruk khiungde lomisheak müjihkuk de labah nüsa lümching amütsü mülümshihpü thamükheahshihchoh. Tüsho mutuklode khide yapsushe kheakü ha kimnü rümbah le lomisheak akinü shuhsüde kheamükheahshihchoh. The NPF party minority wings bonü party principles tüsho constitution ayannü party yo president Dr. Shürhozelie tüsho general secretary Achumbemo Kekong anikheak arü aku jihde extend support tüsho cooperation thsüpü mürün thsaludo de thado. Tüsho minority wings bonü ha decision thsükhi ju April khinu date 30 nimung executive office bearers khüdang NPF Dimapur Division Office Conference Hall ching Minority Central President Bishnu Bhattacharya tüsho Minority in charge Dr. Amos Longkumer, Vice President NPF Central, ani lümbe kibokop khüdang lubah le mürün thsüdo de press release ching Sunday nimung mükheahshihdo. Tüsho thiyusheak ching jihkhi ayannü khüdang kim ching party office bearers bo alala arülung ajakde Dimapur Division President, Vice President, General Secretary tüsho Secretaries bo alala khüdang ching attend thsüdo de thado. Tüsho arü khüdang lushoki isa Nagaland ching kheakü lakhi political development thsungkheaknü asokachihdo. Tüsho ju yanalende minority wings team bonü resolution thsakhamdo de press release ching thado. Tüsho khüdang kim ching atungdo thsüde Kuzholuzo Azo Nienu api leader of NPF legislature party mokhikhi tüsho api lung Dr. Ngangshi K Ao api jushe leader of chief whip NPF legislative party mokhikhi thsungkheaknü congratulation thado. The Rotary Club of Dimapur bonü khungarübo zübe chokinü congenital heart defect thsübah zübebah larübo thsungkheaknü free heart checkup camp ju April khinu date 30 nimung Rotary Center Dimapur ching organize thsübah ludo. Tüsho free heart checkup camp lukhi kim ching Dr. Atul Prabhu, pediatric cardiologist apinü azürübo screening thsüdo, azürü mihtsürü 100 ju checkup thsüdo ju ching azürübo surgery thsüpü thsüde checkup kim ching ngalarübo ju SSS Hospital, Naya Raipur, Chhattisgarh ching amo adan tümü mülade akeangnü surgery thsüpü offer thsüdo de thado. Manikhitde larübo thsungkheaknü thülide anikhitpü haruk mükheahshihchoh. Khungarü zübe chokinü mulong kheak dukthsü kide zübebah larübo Rotary Club bonü Dimapur ching April khinu date 30 nimung checkup thsüdo ju ching mihtsürü 100 ju mulong kheak dukthsü kirü checkup thsükhido jurübo ju amo adan tümü mülade SSS Hospital, Naya Raipur, Chhattisgarh ching amo adan tümü mülade khungarübo mihtsürü 100 ju akeangnü surgery thsüpü mülüjihdo de thado. Indian Express ching tha lakhi ju Sunday nimung apinbe Mumbai chingnü Durgapur üde lakhi apinbe mung SpiceJet ching thüning limbeang apung khide müküpde arübah apinbe balance mülukukde lakhinü apinbe ching binbah lakhi passenger mihtsürü 12 ju yuribah lah de sources bonü thado. Tüsho thiyusheak ching SpiceJet spokesperson nü thakhi ju May khinu date 1 nimung SpiceJet Boeing B737 aircraft operating flight SG945 Mumbai chingnü Durgapur ching üde lakhi apung khide müküpde arükhinü apinbe balance müsükukde thsakhinü ju ching binbah larübo passenger bo ju yurido. Tüsho apinbe ju Durgapur aircraft khiungbah dunglim yuri alarübo ju immediate medical arung thsungkheaknü hospital bekhiungdo de spokesperson nü thado. Hindustan Times yusheak ching ha thado, coal mafia leader suspect thsübah le Friday nimung Karimganj District, Assam ching mihtsürü khülang arrest thsüdo. Api ju medical checkup thsungkheaknü routine thsakhama lakhi hospital ching bebah üdo. Saturday yapsu limbeang police custody chingnü api tsokhitpü mürangde lakhinü Saturday aying ching police bonü Hailakandi District chingnü api ju kipsahdo de thado. Tüsho policebonü report jihkhi ayannü arünü kipsah lakhi ju Abdul Ahad Chowdhury, api ju India Bangladesh International Border phünide lakhi Karimganj District Sudarkandi area ching larü de thachoh. Tüsho policebonü thakhi ayannü api ramkhi ju hakhip langyung thalashe püpü kishe harok api reason chingnü ramde lakheah de thachoh. Tüsho Hailakandi District Superintendent of Police Gaurav Upadhyay apinü thakhi ayannü Abdul Ahad api ramkhi ju Azimganj area Karimganj ching Friday aying ching ramdo de thado. Tüsho ju dunglim biang policebonü suo motu case registered thsükhi ju under section 279, rash driving, 379, punish for a thief, 411, dishonest receive stolen property, 420, cheating and dishonestly retarding delivery of property. Tüsho section 120B, criminal conspiracy of India Penal Code, IPC, tüsho section 3 of the Prevention of Damage to Public Property Act chingnü suo motu cases registered thsüdo de thachoh. Kiuto thsungkheaknü lomisheak halang labah, atanki chingnü akheam khiungde lomisheak anidarü ki nüsa alala müngühmühi thsüshang. Tüsho ani lakhi lomisheak sodo labah thsungkheaknü subscribe thsüsho khide atsübah shide hanlang akheam thsüde tamkhünshihchoh. Makshe nimung atsü.